Pa su ljudi ne vidim. Ne vidimo sve to. Režija, popravi kameru. Režija. Hvala režija. Pa su ljudi dobrodošli u... Kako se više zove? Crafters. Ajde, Ne možete setimo svog imena. Da ga ne tupimo i da ga ne dužimo. idemo odmah. Play game. Znači, ovo je najteža igrica na svijetu. To jest, ako je pređemo, onda ćemo kažemo da je, a ako počnemo da lupamo glavu u zid i ako prepišemo, ovaj ćemo neći. Prvi level je lak, znači sad ne znam kako. Da. Dosta je stil znači, ne tebi smo. Ajde. Ja sam prešao drugi, meni je drugi lako. Ujebati. Ovo mi je sudbina. Sudbe ti od Boga, proversi. Pusti. Sad ću ja 2 puta, pošto je. A ću igramo rano. Kultura. Što li ćeš ovo? Znači već 2 puta. Ja, dobro. I znači moraš da se približiš mikrofonu kako ne bi ispali ko prošli put lošo. Ja nisam nubar. Jes, ti si prvo potpuno retardirana osoba. R-O. Ej, kid, ovost. Nubara ne može, ali može nubara ovo. Jes, pa ti si dobar. Dobro, to znači 100 dinara. To, ja sad moram da se vratiš ovdje. Kako da se... Brš. Igram ja. Koja ovo dinara? Imamo ovaj mikrofon, jesi vidimo milijunski. Mikrofon. Idemo ljudi. Sad ću ja moram malo da legnem, ali nema veze. Aha, nema veze, idemo sad. Pas, gdje staviš? Levo. Jebiga. Nema veze, idemo još jedan. Jebiga. Gotovo. Nema veze, idemo. Idemo sad se priđe. Evo, u šamar mogu se pravi da će priđe. Ovo nije prvo. Iz prve samo prvih 10 puta nije tako. Inače iz prve. Opa, šta sam uradio sad? Ovo nije. Nešto nije kako treba. Ima da idem sad igram Legend of Zelda umjesto ovo. Bez to. Zezam se prvo ideš. Treba mi prijatelj. Koji će da igra ovo. Tako. Treba mi prijatelj koji će da se blavira ovdje. Idemo. Sve. U meni je šenje, a strah i nije stigla. Njegova bulja. Hvala će ti uleći. Strahinja, ako ti je zimi hladno, kako ti uleti? Ajde, uleći, tebi uleti. Ajde, želim se. Aha, ne, ovo se nije važilo. Ne, da pođem mi želim. Šta radim? Fuck! Prepara! Ček, stani. To, prešao sam, evo ti ga, na, Ajde, moraš da me lupiš u glavu. To je bio dogovor. Nema veze, ajde sad. Čekaj, spusti mikrofon sad. Dobro, evo mikrofon ispušten. Daj, Pero, nemoj. Pekrijemo i da mu volim, brati. Čekajte. Pera adosiranje. Pera ad. Samo hoće da skup probati. Adam, Eva. Ajde vidi gol. Čovjek liče traje 10 minuta. Šta je ovo što nema gdje? Znači šta pređemo za 10 minuta? Prešli smo. Šta ne pređemo, nismo prešli. Jer stvarno je to treći put da radi. Stvarno, mislim, treći put. Gdje ovo samo držiš ljudi? Ali pro kao ja. To može samo pro kao što. Potpuno je retardirana osoba. Mislim da je negdje ovdje si igrao, čak vidim. Ovdje si, ne? Twitch? Sad.
tamo je jackpot. Ja, ali to Prvo da procenim, dobro, tu me ništa neće dira, a gdje me još ništa neće dira? Tu, uglavnom na bele kocke. Sad gdje ići? Da belu kocku. Ne, na sivu. Tu. Diramo gdje je sljedeći. Svi žuti oba kod. Odmah na ovdje. Ići gore. To je to. Sad idemo... Gdje sam ti put ide? To, nisam ispuno upravo. Sad ne neće. Znači, gdje je sad? Tu možemo da dođemo? Tu? Ne, stani gdje dok sam stigao, mislim, nije pošteno. Mislim, nemo da se laže. Da ste samo vidjeli stavili se u kameru da povedem. Kad pade dačko, skaši se. A kad si mi pomerio stolicu, ja sam im pola dupeta na fotelju pola stolicu. Na onu za ruku da se stavio. To što mi Strahinja nije omogućio dobru fotelju. Dok snijao. On sad čovjek uvali u merđu, a sedim. Sa pola čmara u vazduhu. Čardak ni na nebu, ni na zemlji. Još mi se smeje u lice. Pa mislim, to stvarno nije ura. Ja sam ljudi s njim snimao sad i više. Ne, izvini stvarno. Poslije snimam s Perom, više ne snimam. Ne, izvini stvarno. Čmarak ni na nebu, ni na zemlji. Može i to. To je baš detaljno opisano. Nemoj bre Pero, jedi govna. Jedi govna, majmo. Bravo. E sad. Ajde, dobro da ti završi. Tu. Ajde, sad to. Braće. Palele. Pa kuku. Nema veze, idemo opet. A čekaj sad. Idemo dalje. Šta bi bre ti treba? Ajde, sad. Nemoj stvarno. Nema gurnu neko što dam. Ajde, da smo se Što vidjeli jedni. Ko? Malo tiho pričaj. Mi tako mnogo tiho pričam, ali me još sad ovdje mi se derem ko manje. Kao vikš. Vikš tutoriali. Jebi. Znači, ne verujem da će da igramo dalje od ovoga. Tako bi se Ajde, ja ne mogu malo. Ti opet diraš po psa. Marta, dira kako psa. Dira psa pe. Pušti fudbal. A što samo mi je bogato? To je moj pas Pero. Ne, to je moj pas Klaus. Sad ću to perem. Ajde, odigri ti još neki put i da završavamo. Ajde, odigri ti neki put pa ćemo da završavamo. Da. Došli blamiramo. Oj, Pero, pa. Kako ga u juško? To je nego pas. Jo! Bas, Došao, tako je. Pozdrav i Strahinja uradi ono hoćeš.